Haut mam François Musel vu PWC a mer schwätzen iwwer Ongläichheet zu Lëtzebuerg. Zu Lëtzebuerg gëtt et jo d'Luxembourg Income Study, eng Institutioun, déi vill Leit net gutt kennen an déi zanter 1983 Donnéeë sammelt iwwer Besëtz an Akommes. Wéi kann een d'Entwécklung vun der Ongläichheet zu Lëtzebuerg op Basis vun deenen objektiven Donnéeë beschreiwen? Ma mir hunn zu Lëtzebuerg an den achtzeger Joren eng Situatioun vun extremer Gläichheet eigentlech gehat, wann ee se mat där an anere Länner vergläicht. Vill Leit hunn dat intuitiv gespuert. Et gouf wéineg extrem Flamboyance an et gouf relativ wéineg Leit ënnert der Aarmutsgrenz. Duerch déi staark Immigratioun awer hu mer du souzesoen Ongläichheet importéiert, well d'Immigratioun entweder wéineg qualifizéiert oder ganz héich qualifizéiert war. Wéi war dann den Impakt op déi einheimesch Lëtzebuerger Awunner? Am Ufank ass et de Lëtzebuerger Awunner am Duerchschnëtt relativ gutt gaangen an hir Ongläichheet war manner grouss wéi déi vun den Immigréierten. Gutt Aarbechtsplazen, zum Beispill bei Staat, Parastaat oder an de Banken, an en héije Prozentsaz vu Proprietäre bei der Wunnimmobilie hunn zu engem Gefill vu relativem Wuelstand beigedroen. Wat seit 10, 15 Joer ännert, ass d'Entkopplung vun Akommes a besonnesch den Hauspräisser, déi Ongläichheet duerch Ierfschaft geschafen huet, dat heescht ouni Ierfschaft oder soss finanziell Hëllef gëtt et ëmmer méi schwéier fir Jonker, Wunnraum ze kafen. A wat huet dat dann als Konsequenz? D'Konsequenz ass en allgemengt Gefill vu sénkendem Wuelstand bei de Lëtzebuerger Awunner, wat schnell zu der Beschëllegung vun Auslänner oder dem Finanzsecteur féiert, also e latent Polverfaass. Bezuelbare Wunnraum ass dofir déi gréisste politesch Erausfuerderung, déi eist Land huet. Woubäi et nëmmen eng Strategie ka ginn, d'Offer vu Wunnraum ze erhéijen, duerch méi Fläch, déi méi dicht ka bebaut ginn. Deem si menger Meenung awer kloer Grenze gesat, well mer jo och net wëllen, datt d'Bild vum Land radikal ännert. An dofir wäerte mer mussen akzeptéieren, datt och Lëtzebuerger nach vill méi verstäerkt an der Groussregioun wunnen an oder signifikativ méi lounen wéi kafen.